Helo, Catrin, Catrin Williams, croeso'r gweithdy. Dwi am ddangos chydig o enghreifftiau argraffu sy'n ni'n defnyddio yn ymwaith personol. Dwi'n defnyddio polystyrene yn aml iawn, sy'n gret am hwn ydy, mae lot haws o leino, pensils gwahanol, ydych chi'n gallu crafu delweddau o lyfr brasilinio os gennych chi'n barod. Felly, os ydych chi'n crafu, yn aml iawn yn sydyn iawn, ydych chi'n marcio'r darnau allan, a wedyn ydych chi'n gallu crafu yn gwahanol texture, pensiliau cryfach, pensiliau tynnuach, a wedyn ydych chi'n cael gwahanol siapiau gwthrych yn cael ei farcio i fewn i'r polystyrene, a wedyn fydd y marciau yna yn dod drosodd yn wyn, ydych chi'n rhoi paent arno fo. Wrth gwrs, i arbed amser, mae gen I un yn barod dwi wedi greu o fywyd llonydd pysgod, a wedyn ydych chi'n gweld y marciau dwi wedi greu, a beth sy'n digwydd wedyn, ydych chi'n cael darn o bapur newydd o dan fo. Tro ma, ink dis gyda fi, printing ink dis, syml, ydych chi'n mynd y roller, a wedyn ydych chi'n cyfro fo gyd i fyny. Wrth argraffu, dwi ddim lawer o, os ydych chi ddim yn cael print perffaith, nedig os ydych chi'n gweithio fatha fi, ydych chi'n gallu rhoi pasteli ac yn y blaen ar ei ben o wedyn. Ydych chi'n cael papur glan, a wedyn ydych chi'n gallu rhoi papur newydd neu defnydd, bynnag. A roller bychan, a wedyn ydych chi'n gallu pigo'r argraffiad i fyny. Gobeithio wneith yn weithio. Wedyn wrth gwrs, mae'r argraffiad yna yn dod allan yn gret. Ydych chi adael o sychu. Weithiau hefyd dwi wedi printio un lliw yn felyn, crafu fo allan, rhoi lliw arall coch, crafu fo allan, ac yn y blaen. Yn hwn, dwi wedi creu un yn barod, efo ink gwyrdd. A beth sy'n gret ydy, unwaith mae wedi sychu, ydych chi'n gallu datblygu'r gwaith wrth nio defnyddiau iddo fo. Hefyd, wrth gwrs, ydych chi'n gallu creu rhoi darnau liw ar ei ben o. Cymysgu lliwiau, so ydych chi'n gallu rhoi amrywiaeth o bethau'n digwydd ar ben y print. Wel, dyma sut dwi'n gweithio beth bynnag. Dyma un hefyd o polystyrene arall nes I greu. A mae hwn yn hyfryd hefyd efo ink glas y tro yma. A falle bod hwn wedi gweithio allan well allach oherwydd bod fi wedi defnyddio lining defnydd. Yr un broses eto, unwaith chi wedi gwnio'r darnau, llwch chi wedyn ychwanegu lliwiau, gweithio yna fo, rhoi inks yna fo, beth bynnag ydych chi isio, a wedyn wrth gwrs allwch chi fframio fo a'i werthu fo. Hefyd, dwi yn hoff iawn o ddefnyddio'r broses monoprint. A yr unig beth chi isio ydy ink du, darn o blastig neu gwydr, a wedyn ydych chi'n incio y plastig. Ink du, neu allwch chi fod yn ink gwyrdd neu glas, beth bynnag sydd gennych chi bod cael. Chi'n isio rhoi gormod o ink, neu wrth gwrs mae'n boddi'r delwedd. Tro yma, dwi'n mynd I ddangos I chi'n syml iawn sydd wedi greu monoprint. Mae papur eto, ond gallwch chi wneud rhai efo defnydd. A beth dwi'n gwneud tro yma ydy, mae gen I ddelwedd o pwllheli, wedi ffotocopio o droen llai. Wedyn wrth gwrs, mae o yn gorfod bod yn cyferbynnu fatha gwydr. Felly, dwi wedi ailweithio'r gefn y darn,
Sy'n grêt am hyn wrth gwrs ydy, chi'n gallu ail gyflwyno y darlun. A felly ydych chi'n gallu defnyddio'r marciau sydd gennych chi i ail ychwanegu pethau. Felly ydych chi'n gallu gweithio ar ben y darlun. Wrth gwrs wedyn, ydych chi'n cael y delweddau yma yn ychwanegu wedyn i fewn. Chi'n gallu gadael y sychu, a wedyn gallwch gweithio ar ei ben o. Gyda enghreifftiau o waith dwi wedi gwneud yn barod i chi gael gweld. Felly, os allwch chi edrych ar gwaith lliwgar yma erbyn hyn, mae bob un o'r marciau du wedi cael ei greu mewn ffurf monoprint. A wedyn wrth gwrs chi'n gweld llinellau pryd du i gyd wedi cael ei weithio yn y broses monoprint. A wedyn dwi wedi gadael y sychu. A wedyn dwi wedi rhoi inks ar ei ben o. A wedyn dwi wedi rhoi polystyrene neu darnau ddefnydd. Wbeth sgennach chi allwch chi rhoi fatha mwy pethau 3D i fewn iddo os da chi eisiau. Hefyd wrth gwrs dwi wedi defnyddio print llythrennau i greu geiriau hefyd. Felly mae hwnna'n broses hollol wahanol eto ac yn ddifyr iawn. Ac wrth gwrs, beth sy'n gret ydy, unwaith chi wedi gorffen hwn, allwch chi stretcho fo a'i fframio fo. A dyma ddarn o waith arall yn y steil monoprint. Fel ydych chi'n gweld, mae'r darnau du i gyd wedi cael eu creu mewn ffurf monoprint. A wedyn ydych chi'n rhoi inks, neu paint, beth bynnag sy'ch chi o gwmpas. Gwrthrychau defnydd, fel nes i ddangos broses polystyrene. A wedyn ydych chi'n rhoi pastels hefyd ac yn creu darnau waith. Wrth gwrs, llwch chi ddefnyddio'ch seil chi a hein yn perthyn yn hollol unigryw i fi. Diolch am y gwrando a hwyl am y tro.